Tundung ni sambung tuna. Apa pemalu kudu-kudu tekingan tawangan. Ngasya dasa karopo tarung cingkuang kowe katakira, bajare katakira, mulane cicing. Ya ada cicing. Hah? Ya ada cicing. Di muka aja, kan? Iya. Oh, bilang-bilang cicing. Iya. Macem-macem, Ci. Belin, Ci, ora cicing, cicing, Ci. Dan kebobot, dan kebaso-baso, melinjo di payangan. Artine, artine. Bang cepok, waro merasa, bang, pendo mekiayangan. Yen Ci ngemang. Hah? Yen Ci ngemang. Nah, nah. Lah, jadi ngemang. Ngelah. Hei. Oh. Pengliwas ini. Wah, rame. Kene yen rame ne yen ada calon arang. Nah, kéwala beli dagangan men. Ane ngawe nang beli gelangan. Apa kene ngawe nang beli gelangan apa ane ngawe nang? Bumi pengancan maju jadi. Ane ngelanang baju. Nu masih di bumi Ubud cang man mik begini. Ah. Sing kéngkén. Kan nih, Bu. Ya. Sing kéngkén. Men. Né buat aket mik daripada sing bang mik. Yén sing man mik cang kan jo tepuk cang dauh nih. Ah. Oh, ya. Ah. Jo cang bang mik cang pules bisa sing. Ah. Ah, hei. Ah, hei, bungut di bioh. Kalau bang nih gitu-gitu, lip pemata nih. Lip pemata. Ya. Tuh, kéngkén tuh, dangin tinggal pulas apa melih lo narah tuh. Ya. Tuh. Dah. Kot. Kéné apa? Kéné apa bena bang mata? Mata, oh. Mata, oh, dia nolih. Oh. Ini madan mertan mata. Mertan mata. Oh. Bang, oh, iraga jumuh. Bidang iraga ngadeg, oh, madan mertan jumuh. Oh, mertan jumuh. Oh. Bang, oh, bena kuping. Bang, iraga kuping. Jowan madan pang dingeh bena. Ada né madan munyi, ada né madan raos. Nah. Né anggon muding. Ah, pinaka mertani kuping. Ya. Pang sing bocol ya muruk, udang ari ya muruk. Wah, tepuk nang di Instagram. Men. Por bulan-bulan ya muruk. Por bulan-bulan. Yes, ini, Po. Yes, Po. Yes. Iya, tes. Hang, ini bang, ini tes. Ya. Oh, wah. Ganteng-ganteng pun apa, eh? Jangan boleh ganteng. Yo. Ya. Ya. Cak, ini cak. Cak, malu. Kenyal, mana? Sing cang berpikir. Iya. Adi yén akon ngarian. Adi ya? Adi yang ipanin oris kan. Wah. Yén di puri ya makamal marun oris. Yén dini ngayah kawan. Oh. Bang semangat nih. Cak, pok ya. Nah. Ais. Ais, serius, serius. Men, pinjam banget. Kuda ngalih harian, kuda ngalih harian. 100 kan? Bedik, bedik dong. Hah? Yén ngalih harian 100 nih silur celemin. Ah, wow. Ada. Wah. Kau rin mulai sih demen dia untuk apa? Jak! Itu lah, itu. Ungut ya, harus mangan. Ini dong, ini. Ini komandan. Kamu harus tahu siapa komandanmu. Aduh, aduh, Bli. Yang jangan khawatirkan benar-benar terjadi, Bli. Sing ngerti, sing tanpa, sing ngerti. Tuk, tuk. Wah, cacak pecang ini di gunung sini, nah. Ibu té dori neng apa cacau, tebang cacau, nasi sekan gua, eh. Woi, tebang kopi nasi. Wah, mau kenap lagi, ya? Ini ya kalau ngayah apa kali ini nasi? Iya. Ya kopi penung, man, gitu. Oh, cacau terus apa? Eh. Tuh, adi, sing mesekan gong tuh, tuh, tuh. Yang hitung gitu tuh. Oh, adi, adi sendro macan. Sing dadi perawatan gitu. Cuman, pas kenyataan fakta yang membuktikan ini, tapi hidup ada antum jani penuh dengan realita, gitu. Penuh dengan realita. Oh, yén sing kawan sing balik itu sahabat nasi sendiri. Artinya, Bu, betul. Oh. Nang, nang, sekan, Bu, sekan pelemah bumi gitu. Sekan dia. Cak, cak. Tuh. Sekarang main pot. Ya. Wah, dicapung awaknya ngejak. Kan kalau sing ngejak lunas ikan kan kurang buat harau melinggih kan itu. Lunas ikan. Apalagi capung. Man. Idangin. Kan lunas ikan ya sing ngejak. Ngejak madan gitu. Oh. Aduh, Ji. Aduh. Oh, wah. Ada yang tanya tuh, anu topeng bang, anu. Bang apa? Bang Anyol. Iya. Ayo tuh, ayo tuh. Duh, Bob. Duran tuh. Duran tuh. Makan si mamang ini cara penabur. Tepung jajo, Pak. Duran. Nah. Ya. Oh. Buruan. Mati. Ayo, Bre. Kenapa bener? Eh, Badung. Mungkin nih. Hah? Iya. Wah, hitung nih, batu mulai mesti kemana amplop. Ah. Ah. Pang berat nasi ikan kan di ayun ya. Sekan. Mamang jadi sing sut lah cintai. Kemudian buat lantang. Oh, orang man kopi sepa aku kulon. Mesti ngoyong dia. Aduh. Dibio, dibio. Bisi nyanggol jajau ya. Yén di gumi Tangsel itu sahabat. Eh, ngalih sok jajau ini. Apa? Aja ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ah. Ayo, ayo, jalan. Nah. Yuk, enam lagi. Besuwun tuh. Besuwun, iya, gitu. Ya, ya. Asal. Nah. Yang bakal bales, Bun. Hah? Aduh, Dilah. Dilah mana? Sing sing nguruk pembalung wijil. Lak ngaji orang lemput deh kene. Nah. Oh, isi kita sing nyak buah dia. Terus penting. Itu di demen lah hati kata dia. Darma patut tekukuning. Ada pati iri ati. Ini apa penyakit nak Bali gitu. Kéngkén tuh. Tolonglah bisa kau nang bedik bodoh wangun bukan pasang. Tuh timbul ané madan rasa iri ati. Sangkal iraga jani bo di cenik patut ini raga melajah. Ini di cenik mula patut melajah. Halo, ya petapan yambang kan. Ini petapan yambang. Tugas tuh jadi aing tancap nih. Di cenik kan. Oh. Man. Apa nih tancap? Apa tancap? Jadi raga di manusia apa di cenik tancap? Apa ya? Pemikir. Pemikir. Oh, pang bisa jadi raga melaksana lah. Melaksana luwung. Pang luwung ngajak nyambung kaya. Oh, laksana melah kan, ya? Laksana melah, eh? Kok dasar pun laksana ani darma. Darma. Darma patut lah digugu. Tuh, anggon dalan penuh hidup dari manusia. Yén boy raga melaksana melah. Yén suba lantas melaksana melah. Itu iraga ngelah timpal, ngelah kanti, ngelah sameton. Ayo, cara mulu. Apa nang semeton? Apa nang semeton? Sama kelawan don. Sama. Sama patuh. Don. Don itu nepuk. Iraga semeton artinya patuh sing ada medenan. Sing ada medenan. Di kala kéngkén. Di kala kéngkén nih. Di kala iraga ngaturang semua bakti ring itu. Ring ajeng itu sesuwun. Itu iraga mau. Sing ada meled. Itu aja. Nah. Betang jaja kanti telah sing masalah. Mara kondén. Apa buat lelah? Menurut iwah itu dia lah bapak tulis. Di banglah tunai. Ah, sing dadi gitu. Sing dadi gitu. Bayu. Ini bio jani ngakak. Sing idang balik. Madak kan kurang di pangobalik. Ah. Aja. Kéwala ada né sing idang kedék. Nyén sing idang kedék? Idangin sing idang kedék. Api sing ya kedék, coba kedék lén tuni. Wah. Kéngkén. Nah. Oh. Nah, si Upi bolpin. Berpikir beli tuh. Berpikir kéngkén. Berpikir beli kén guminé jani ketekén bidang. Maksud di? Yén cara ci luung guminé jani padang kén bidang. Yén cara cang nu luung gumi bidang. Luung gumi bidang. Hah? Niki mirip nanang luung gumi bidang. Gumi bidang tu asri. Asri. Yén bidang. Men. Iraga tu apa? Berkomunikasi tu di luung. Komunikasi luung. Ha? Men. Ulian munyi iraga. Lah, ané madan timpal. Ulian munyi. Ulian munyi. Bodoh nya luung né bidang. Ulian munyi lah bener timpal. Lah bener timpal. Ulian munyi bisa nemu ané madan sangsara. Benar. Bicara beli ya. Bumi jani melén jak bumi bidan. Dijah ni bisa beli orang itu. Yén cara munyi ci mara, yén i bidan saja ulian munyi bisa nebuk né madan kanti. Oh. Ulian munyi bisa nebuk né madan duta. Benar. Bilih-bilih ngemas né madan mati. Mati, ya. Yén gumi jani mabading gitu. Mabading. Ini maksud? Mabading yén gumi jani ulian jerijin lima akulik kan gitu. Wah. Ulian jerijin lima jani. Oh. Ulian media sosial jani. Sangkali iraga harus bijak bermain media sosial. Beli sing orang jelek kematan media sosial. Tu luung. Luung media sosial. Karena kemajuan teknologi. Betul. Kéwala yén bengeh panganggon tu luung dadin itu. Yén belik. Yén belik tu pengadak kematan. Bengeh. Bengeh. Iya. Sangkala yén iraga ngelah smartphone, men diimbangi dengan smart people. Sing ngerti. Adah, ini begigal di Ubud. Kan sing ngerti jak cuma gitu-gitu. Smartphone lah artinya HP pintar. Oh gitu. Oh. Sangkala yén jani, yén dadi ide, yén dadi tunas ajak semetoné sareng sami. Nah. Melang uling mangkin nganggon sané mawasta media sosial gitu. Oh. Sangkala beli bani matur ulian kéngkén. Ulian kéngkén beli bani. Pang sing ulian raga ngaé uwug mesti anu raga, semeton raga. Benar. Oh. Cara jani bo ngupload kéné, ngupload kéto. Amun beneh penampin lah. Sangkala saring-saring. Oh, sangkala tu sepet muli. Wow. Kéwala né bensin tu. Kéngkén. Pang sing ulian cai kelawan meli nyedot ngrereh kadi linggih dané Gusti Patih. Aduh, ini lantas. Bang, ajak ni memarekan ini. Ya, ini lantas di karang kepatihan. Kepatihan. Men. Ngiring muncul tadi. Pinaka pangameng-ameng gagah dini dari dané Gusti Patih. Nah. Pang sing. Cara kuping liwat ing tanduk. Paling melah, tangkilang itu, Bli. Mapan meno tadi barat sesokan meno harus ini. Ya. Jadi lan pada kene ya. Ya. Tawa kalih sampun ayas mikir. Salah. Adi kéné. Cang pocol. Bengi-bengi kan. Aten kan Gusti Patih. Uluk kan. Mau gimah. Mau Tawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Drupadi. Urus, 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 mau kadiangan. Serius?